Lubię warzyć i muszę się mu pochwalić, że pierwsze kluski i modra kapusta zrobiła, jak mi było 8 roków. Na Śląsku tak jest, dziołcha ma umieć warzyć. I ja faktycznie, może nie jest, że tak oblotano w rozmaitych potrawach, w takim spektrum, w takim ustrojeniu talerza, to nie, ale to, co waża richtig dobrze. I ostatnio richtig mnie oburzą reklamowanie zołzów z tytki albo z jakiegoś takiego żelu. I o zołzie, żebym chciała padać. Słuchajcie, zołza się robi sama. Mięso, jak obsmażymy, to po tym trzeba tam nasuć cebulę. I jak ta cebula już jest miękko, trochę to podlać wodą, co by się dusiła, to po tym się tam ciepie, dejmy na to. Jedne pokrojone, takie małe zielone jabłko, 4-5 śliwek suszonych, jedna porcja mięsa. I to się wszystko razem rozpuści i ta zołza się robi sama. Nie trzeba dodawać ani śmietany, ani mąki, chyba że ktoś bardzo chce to pół łyżeczki mąki ziemniaczanej rozszczepać, ale to jest darynne. I to jest wszystko, i ta zołza jest sama. Nic, czyli co, tytka otworzysz i nasujesz, to masz dokładnie to, co pokroisz, jabłko i wciepniesz śliwki. To jest ten sam czas. Jakbyście chcieli mieć taką wersję dobrej pieczeni, to tak idzie zrobić z każdym mięsem, a najlepiej z wołowym, poszmarować plastry wołowiny szczaskane musztardą, posypać przyprawami, no zaś nie tymi z tytki pieroństwami z glutaminianym, troszkę czosnku i ustawić na doba zamknięte w lodówce. Potem to ściągnąć i tak jak żebym padała na początku, obsmażyć, dodać cebuli, potem jak już cebula jest miękko, nie razem, bo ona się potem, ona nie zmięknie. I potem to samo, jabłko, pora śliwek, jest taki piękny posmak. Po co wam o tym godą? Ja chodzę często na cmentarz, tam leży mój chłop pochowany. I zawsze się dziwią na roczniki. Umierają richtig młode roczniki. Takie, co nie powinny wcale. Zastanowił się po jakiemu. Cywilizacja na pewno, stres na pewno. Ale słuchajcie, mamy 8,5 metra jelit. Weźcie się kiedy sznurek i pooglądajcie. To jak wy będziecie zołzy z proszku jedli, to po leku nie będziecie mieli czym smolić. Przedstawcie się to trochę.